oboremi nigo abaremi kurasinsemo ao bagenderete gochengera ebonasi omwaka oyo iga asa abaremi abange abagenonye nabo bagenderete kwimurunganiria ebonasi eyo yare enge kigimani abaremi bekemerie kyo korwase factory ya Nyansiongo emiye county ya Nyamira bachakire kubwatokerwa amoyo ayo arabakonye ase ogukinia ekemerie kyo kurengana na baraboni banyare ko babakogokera nene amaigere banyare ko babakoegwa kuraumbagega igoro echinjira aho baranyare ko babagotingia ekerengo kiabo kyoboremi gwetera ase oko yetora echae nabo igo ko tebanga mbachiko bakubwatera na hamo nabo bisabo boremi bekemerie kigie chairi kwene kiabu na ekerengo gie bonus kenyere ko ba kigokiniwa kurwase kali banyare ko bakonera somwa koyo ntori kona kona ngaba na kanto tubate ni batata kwani kubate cha imbo to ko set Tani wae 25 ndo muremi ororo naenda at the same time ndo macharedi namba ya nere 747 tuabere to kore gasi ya matuka mange lakini mwako yo nori weta tuarira matokeo maya ni gacha sengunje twara iru seminar na matokeo maya go cha kere mogo tara matabire ne nkoro yagera yaro sema janya maya ya twari market babare kaba ke director abatu kwa begete tamu ne yaera babera utira kira sana abate ya kere bara tura cha enginya kanyara matokeo maya ne kene ni round yetu ate metara kini tu ate mamiya asenga njo kanyandura amanya na ne tura so ka iskotara ke bantu baba ase kwenende Rift Valley na Eastern ijwere Nyeri tukaenda Nyeri tukatara tukarana kibago tora chai ndo tukanya tuagatora ira matuko 10 11 up to 14 lakini tukaira na gocha matuko 7 ayo are week karoga tara matabire ne nkora week akonyora chai wansa na mbe kama chani ndiko tari korora na ende tari gotwara 5 pass yani chusi njiriko banyinge n'abarimi baito babeto kubatirana sana na NY 25 abarimi baito na baraba ya batuywerete na ndo banyakomiti kero watabiri muremi atori cha imbe to ko matenga yero ndo kubora tari ko gechu na baba tenga matira cha teme na ende ndo kubori baremi n'abakarani baita kero baroro ndo kubori barimi babwate cha ebwate amatabero gose